fialonana. Oliana, avela amin'izay zany dia ody fa andro fa mialina fa vady aman-tanako agny zay fa miandra mbola miandry vola ty aposiko vao misakafo. Yaourt taboarana kono mandresy efa nividinay ao aby jiaby glace raiky igny fa nividinay ao aby igny tsy haiko raha mamy mekenao oke aveke leo Paul efa kagny efa mihinagna azy miala vetona glacière fo lenana aveke efa losogno edy mbola zabeky aloha. Oliane, amin'ny tragno madama Katy ao mbola tsisy olona. Pa anady sa mavandy ke hoe akazie misy ologno andro mantsagna jiaby kendeheza holoka afaka Katy zay raiky fo ka magnonkogno nanave midrike ka tonga defa rabizinao edy izy fa haina raha jiaby. Zay koa Eliane, ina tena antondiako aminazy ao inona? Tsisy raha antondiana fa izy kofa avekana tonga de matotry ambony fandriagna ke izy ventsovinao arive magnano koragnanare regnina zany. Haiko tsara Frédéric igny fa directeur izy igny amin'ny orinasa andreo ao. Za tsitra za Liane, sody voatifitra baso za. Tsy haiko edy aiza basy ndeha hatisy fitrenao oke ntaho edy anao magnasarim-bavy ake ana ko tsy andeha za saka magnambarana fa na very vola ndraiky yaourt taboaranao igny ambarana ifenay baka izy ko tsy vita mission. Oliane, andeha za fa magny 10,000 Israël ko. Zany efa pare 10,000 Israël igny na zany ana veke ko fa miala vero mandeha aminay kagny mandeha mangala azy fa za ndeha hody regnina zany mila vita mission mandresy iko tsy vita naza la tegna mitsapalembigny tsisy vola ho azona. Eny ary andeha za. Vahaditra kagny mandresy andeha hody amin'izay za fa azary maheze fagnarahanandreo akao eky ary fa tsy hoela raha miseze raha vanavy miasa totsiny akao izy mahita tsara zary ndraiky to sady maly tambara igny tsy maintsy mbola tohizandreo an-tragno ka fo igny mbola mitofo izy satria fantatra ka mandresike. Tsy maintsy mpagnarifo zaha amin'ny farany endre tsara mo sovy zaha zany fiky rendez-vous tsy maintsy hazoko monsieur le Frédéric. Asalahy sambatriky za izy ko fisaraka reo raha ohatra ke mbola tsy miady fo zare mbola tsy misaraka fo mipriska ndraiky mandresy igny tsy maintsy anfanifasako message amin'ny piso marobe nividiky regny zare atako sasakaliny mitsy za mandefa message mbilaza re fombo an-tragno ka tsisy mahita amblay tonga defa horoko hentigna anahy reto agny ave vola jiaby agnatin'ny coffre reto agny tonga defa atako agnatin'ny sakena za tsy mahtanty raha magnanto zay tely jalijaly heny mikarakara za ndraiky mitia za avy zay niasa hitafita ndraiky ohatany za diadiaviny magnany za tsy agneky raha magnanto tegna mariny zany ary za mahita fihetsiky njare taroy mivayavy tegna fahelania rahany fa tamin'ny andro fogna nahatavako zare azovy mo igny azovy mana mitrentragnonay tsy mivola tsy magnonkogno. Za ihany ty madama Katy. Hitanao mandresy agnatin'ny tragnonay akato tokony mbô tana fahalalam-pomba tokony konkognona za akato tsy havana tsy inona efa na tonga defa miditry fo agnatin'ny tragno ary tsy vitan'izany amin'ny andro rivariva jiaby ana miditry agnatin'ny tragnon'olo anao koa takatra vadika keke magnankôry tsy saraka za tsy zany izy io madama Katy fa za aloha reraka fa alao za mbo apetraka ambony fandriagnanao eto hitanao tsy fahalalam-pombanay nanomboka tafiriagnako ana mahazo matotry ambony fandriagnanahy anany mandresy mpagnaty eskimo aminay ke isan'andro ke tsisy tokony hidirana matotry ambony koboaninay oke na tokony ambaravaragna rô fa tsy miditry agnatin'ny tragno ary za to tsara ndraiky pikidikidy amina ndraiky pikoragna amina fa zista hoe mividy eskimo na zao ni madame Katy fivoahan-javatra manaraka fara. Hitanao mandresy managna ndraiky mahatra tsy mifampijery keny hono zany losona mandeha mila agnatin'ny tragnona izy koa zany raha volagnina anterana ambony fandriagnanahy sanambila atsovako fokon'olo. Calme madame Katy fera miasa tadiaviko aminao fa tsinany madamo izany raha tanay nazaka matotry ambony fandriagna mitsy ngiahy kaiky zany ana mamara za igny anazy refa mipetry agnatin'ny tragno to iato moramora na Frédéric za baka entaka anahy refa voahorogno aby zay ana magnano alifahagna manina takatra ndraiky zany ovana sary lefaka managna mazahoako anao amin'ny tragno to ndraiky vaiavy mahitsonagny fa za to handeha raha azoko tsara zany ana le tonga am'le fiteny hoe gisa laho manketsa zany ana diso ndraiky be vava alosogny ana boaka agnatin'ny tragnonay to iato tsonany ataoko azondraky tsy mandeha mamofa tragno are koa matanjaka ato amin'ny tragnonahy to re magnano raha tanare ok Zokobe mbola afaka hita fotsika tsy hoely anao directeur monsieur Frédéric fa za boatra hortaboara aza mierigno akanjo gony
Kaiky zany ingiagny le vatry oro-taboara marigny zegny arasiko tsara zany marigny fa lerany volagnina amanao hoe misy ngia vatry oro-taboara zany sarisary zoro akato arasiko tsara zany anama efa ngiahigny anantragno ato fa tsy mitady vola za sahiragna akagny mitady vola nefa zany vola ato agny fanangiaheligny Eke amina Frederic mangala hundraha anao e tahoko tany tambara tany tambodondry na vayavana tany tampofoagna anao abike ino morana tanety anasa mialangalagna anaka tio rasiko tsara zany koa elela zaho tafanitato re maloto saigny manena io any divaritry oro-taboara raha dian'zigny te mivatry oro-taboara zany itsika le amin'ny fitoarana izy mandeha amitsika ato aiza basy glacière anazy ary tsy vitany zany ambony fandriagna izy mivatry oro-taboara i Zos Frederic tsy lavagna koragna fa entigna anahy vomboatra ameko tsodrano na resy vevy mahintigny heligny fa za handeha alohaka nandeha basy andraso malô zava coffre anaka ao sondesina vola jiaby ery vola kony fogna tiny saky ekato handreraka zana zany vola tsy mandeha tegna mary ankoatran'izany ndraiky azo nandesy tsy vitan'izany gango magnan'indy tatsana za oro-taboara na varotiny za tsy mesy aminaka zany vola toko tsy mpanarahana za totry handeha satria ohatsika te tametsika mbola tsy nanagnagnano to ana misy magnirika za ala fo zao toko tanery babana ery mamana tadiavantsika vola avy aminjay anazy aminjay tafita amin'ny raha magnano izy za ndraiky nifotoravana za tsy alakato zany tsy ala zany ana razoko tsara ary manompoky zay zany azo amara zaha amin'ny raha tsy etako za baka Frederic tsy miditry amin'izany za tsy maintsy mamaraha ana satria ana tiako zay baka tokony atana ary zao basy izy za tsy mila ngiagny mbola mandehandeha ato koa takako akato tegna tako azondraha izy za ndraiky tsika agnotandraha anaty Frederic mbo zovy molovolagna aminao hoe fa za mamelogno lalahy zany zany mbola tsy hena na manaregny le mazagna mandeha aminaregny fa nao amefitry za tsy vinitry amizimbaranao adalagna anakaha za mangigny fogna Zos Frederic ana kongana olo fagna magnany aza tao ambanja meky magnany fa mankarary fo za sady mahamengamegnatra za fiarahamony zany madame tsy magnano olo fagny fa fomban'ny lehilahy zany tsy maintsy mba mikoragna amin'olo za tsy raha malaigna re mikoragna fa nagnino izy natana tampofoagna anaty regny ane madame mbarako anao geste technique fo regny fa tsy sino abe za Frederic ko mbola matakatra anare roa popoky tegna popoky ary ambarako ana tsara fagnajako ana directeur raha tsy nangalako baraka ana taro ohatra aminalo tegna mety natano agny madame hoe sady za aiza moa za directeur be toke alena baraka mibara roa megnamenty za korotagnana amin'olo jiaby eky ary telefône ana mila savaiky izy ka namode an-tragno madame matantereti-pona maro ane ambarako ana papango mandefa message akao efa papango mihitsy moa zare i ambarako ana tsara fa za papango maventy noho ny ohatran'ny zare Itana seri we aloka sika hitrike akato za hedegny taninao ke otriny mo vola hamezantsika zare zany akagny otriny mo vola andesinaka aloha vola jiaby baka nindesika akato 15 millions le efa nitombo regny izy koa megna zare jiaby lasa aiza koa ny ampiasaintsika hy za aloha mieritrerity ino mo raha amiagna 5 millions igny zare aloha afa zany koa ny raha tagnatiny eritreritrenahy tato hoe tegna zany maloha ya konkogno tragno ody Mandroso sola midiraky anao hoe wala are mos tota midira Mandroso zany hafahafa mantera misezy re haigny ya misaotra misaotra madame salama ino vaovao ato ato mangingigny fogna koroko anareo akaigny agno mbola tsara azafady aiza mora misinao izy kao izy amin'ny samby raha fandrianay akagny fa zay ibakany malimaly tamin'ny moaly zaky izy samby mbola tsy de fa mivampivolagna loatra raha misino izy toboka ho anao amin'ny raha tsara natanary zahay igny lasa eritreritra ary tegna nihodigny tsara
Mazany tafapody hely aminareo managna antondia. Asa tokony antsovigny ramosenao hiatriky koragna andesinay toy. Tsy mila antsovigny izy fa volaniko fa tapako fô zany niany. Tsy zany baka zy madame fa tegna nandroso varotronay tagny ka injeny tretry zahay ke agnampody hely ampahany volanareo am'le nalainay igny. Izy igny koragna ka ty hoe izy jiaby nambarany ramoseko te igny. Zahay zany tegna hinjehiny eritreritry tsy maintsy hagnampodiananay zany le hantsasaka le volana amezana zahay de satria mo zahay fa nitombotombo hely le nampiasainy ke tsy maintsy hagnampodianana aminare. Wah, misy olo mokato. Salama anare roa. Salama tompoko. Salama tsy zany fa zahay mbola andeha ila dosy. Azafady ramose fa tegna ilanay anala te koragnanay to. Zany resaka inoko zany tegna resaka maventy azafady. Tsy magnino pas zany fa alfasy resaka anareo. Raha zany te moa afanarosonay tamin'ny madaminao kanefa moa na havy ratsaratsin-draha tsy volagniny ke zay tagny tegna nandrosondroso varotronay io ke lasa neritreritry ke tegna ampody mbo ampahany hely amin'ny raha nalainay taminareo igny. Tsy hoe manapaka teninao Etienne fa anjarako zany nagname vola igny fa tsy dia misy idirako loatra fa zay fagnarahana anareo ke fogna zany are mahay azy. Zay rony madame koa ma zany fa malimaly hely de tsy dera be loatra zany za fa zay aloha andeha malôha zahay. Frédéric, azafady hely ramose hoe tegna azafady. Misy ino? Tamin'ny re mbola sahiragna tegna nifankatia. Lasa areo fampanakariagna ndraiky malimalo atao tsy tokony za hagnanitra re fa kanefa noho ny tsara natanareo ta anohony hely zahay. Tegna mifandifay are ko nifanjozaka magnani havy araiky mirintogno za fa mavita azo madame nahavy koa izy ke fô zay tarignasanay mifampirintogno areo lasa tsisy raha manjary fandifay re Frédéric tegna mifandifay. Ka ziny mesy Etienne avy aminazy fogna izy tsy magnadiady zaho tonga de fa virivirany magnani fô za ary tsy vitan'izany koa napidirany lalahy agnatin'ny tragnonay ato. Moramora na Frédéric holy vatro eskimo holy takatra natazany fa nakotako tambodiondre. Madame mivatro eskimo ve izy ambony fandriagna amizay anao fa mifitoaligny. Ka zay azafoazy eky malinare fô ny tiako ahitsy aketo mifandifay reo amin'ny zavatra jiaby zay zany fô za tsy amory malimaly nananakory fô mifandifay re fivadiany azafady lafiky fialadianare. Zay fa hena le fataontsika akena zanditrike kagny satria raha to fa komansy hita mangirangiragna aminazy to. Sendray analianina havy za dokodokona hoe toy za ko mbo tegna tiditra ka hoe tegna marigny zany ary za hitanay mbo tsy za raha somety dadabolongany io aho tsy haiky baka indra hivandrivandranao ka anamonamako magnano izy to mahana hidrike kagny ake fognana raha tsy azonany elianay raha natana hatry zay mbola tsy mety nasy antegna fô hazokazony reo tany fotsy re malazo fô asaby hoe za mbo miditra ka koa mahamasigny azy ary anako fa midrika ka zao raha mbarikona tandre vavanay mipetipentigny anaty fantsofiny fogna bakona ventragnon'ologno ka satria boka tsy haiky raha dianao ka izy koa fa avy ka bengy mizaha Florent regny lavatsofina zany. Niany zany ndraiky kony marigny lianay fa raha ohatra koa fa misy raha mahakasiky za raha tany akao tsy maintsy mamaly raha lehilahy asa begnany raha hampabalagna zaho izy ke keke mantsitsigny aminjay ona karaha fa mibala ho azy fô vavana fa tsy mitsahatra. Ary nagnino mo nalagna kiraronao io reto fady midrike ka ambila hoena tsy mangala kiraro boka igny. tenisy nakatsara be to lianina ambelako eo to niany ko ambelaka elaina aloha tokotany ao matyky za hoe tegna mary ary na ho boka en plus zany koa mbola fotsy loha ambila hoena antolahy agny ary andrasy basy izy elako ody afaka miditra anareo salama alohana tsara fa azovy ngiato azovy masig
kezy temo tsy efa hitana rehetra efi tagny dada. Tonga tamin'ny vodiny mantaly tamin'ny ray andro igny to donc. Ya tegna izy le vadika. Zay pitripitrana raiky lala to tsisy antodia aminaha mandeha mizoro ny tragno arô eo farany andrefagna arô ngia. Hagnino rô mozy niany dada? Arô ngia tsisy raha ilagnanao aketo. Ya basy. Ao. Eto plaski. Zay izy todia mizoro ny tragno akagny anao vita raha aketo afaka mitodika ataona de dianareo mibogny mody agny. So de misy raha pihany fogna membo tempiso ana agnatin'ny raha to iaby. Efa eky raha agnaty talandohanao ngia. Oui. Ampagnarako anao jusqu'à mandraka zay agny fofony tempiso agnaty lohana io. Koka dada bolongany. Tsy tempiso zany efa trembo zany toka dada bolongany akato. Hokeky dada bolonge aza mifagny amin'olo fa ho lefakina farahadiako fô fa hainaly fahasorahantsika. Toka na baka tsy tiako tany membo tempiso makalefa kolo atako fotsy maso anao ngia. Wa dada hazafady mbo fa hokeky vignitry baka antilahy to zao izy dada bolonge za mino fa haina raha diako i nalefako tagny vaivo mahitsy mivolagninazy anjare nidriky tagnaty bara ta mbola tsy ety nahomby fogna nalefako tagny mandresy napidirika an-tragno ndraika mbola tsy ety nahomby fogna manankory. Oka tsy mila manohitsy iny anao. Kely raha tsy azonany dada bolongany le aminay ako masy krizy vola jiaby. Enga tsy diranao raha ty le wapody anaty mantsintsigny mangala baraka hologno. Atako fotsy masonao ngia. Atako fotsy egny disoaha zany azy. Hagnano raha tsy mpahitalalagna za baka re zany hoka dada zao izy liantsoa raha volaniky aminao de ty aza mandefandefa ologno akagny koa anao koa tsy rehefa andro haligny vao mandefa akagny anao aveo akorontanao amin'ny alalan'ny telefôna zareo hitanao ny marigny. Zany izy io kezy io alefako akagny mola le lalasa alefako agny sa vaiavy. Tsy maintsy vaiavy alefanao satria lalahy akao ty vaiafa misaredala fô izy. Zany priska zany alefako akagny ndraiky. Alefa zao ndray mandeha ologno zany. Ya pare basy zany. Antony ao azy mbola possible makatokatra amin'ny 2021 io. Mantsingitsiny anao ngia tsisy resaka katokatra misy atreto malôha. Anao iniany Leopold anao iniany zalahy mampitandrigny anazy zaha anao irô hialako amin'ny farany satria raha tanay fa komasy tsy nombika bon zao amizay izy madame to ihagny misy vavaloza to ihagny aveo tany malandy to i ira sorany ngia io alohan'ny izy hoandry. Moramora dadahy za fa hempaka hagnosotrotro raha re foarahava aveky fa nisy vavaloza koa azafady. Zao izy Leopold ana izy kofa tsy naharika jaly anahy to nda mandeha mibogno mandeha mizava evo hafa maharika jalinao akagny zany manokatra vavanay so de tsy hainah fogna sady anao ngia koa miala amin'ny vaiavy io lasa 4 anao mangataka bazary agny magnovognovo fako agny. Na weky dadahy anotsy tonga aminakahy mandraky zay raha volagninao zany. Bon za hiboaky karaha nanianako ndraiky niditra atoky nafahenao tsara zay. Bon zay izy liantsoa ndeso raha reto de miasanao herignandro raiky io amezako anao tsy maintsy mahita vokatra ny anao amizay raha jiaby zay. Ya inkehiny koa raha koragninazy zany eke koa mahita azy. Siri, ana mafamandry. Mazeko tegna tsy koa ndray raha misy ino. Araizy manamana raiky Eliane. Ery tinakagna baka hitako tegna fa vantagna rô zare kagny tegna fa nanisy vola. Izy koa ery tinapaka rô tegna vantagna zareo amin'ny volan-dramindre tamintsika igny izy koa zareo agny fagnamboatra tragno vato feky. Zany? Izy koa manolotra tantsika madamo jiaby manan-kariagna regny mba hoe magnafotry ny tsy managna atako fa tegna mandroso firenenantsika to.
nefa zany tsy sapanipanikariagna aby rehefa ny ampela-tagnany mbola hitany tsy ampy foagna. Tegna marigny madamo raha volagnina zany e. Olombelogna aloha zany tegna tsy efa pombony tany eto. Satria madamo, olo managna rary zato tianagna roanjato, olo managna arivo tianagna roarivo, olo managna million tianagna miliara. Zany ane fiainagna olo amizay toy e. Dikan'izany madamo, le ampela-tagnany ake zany mbola eritreretiny fa tegna tsy ampiazy mihitsy, mbola tenosiko foagna na fa manan-kariagna be manakory. Nefa riagna iserio tsy ndesigny mandeha agny maty akagny, na tapapanjatra araiky amin'ny tsy tonga mandeha akagny. Fanohitry amin'izany amin'ny raha misy serio e, izy maty hely eroa angehagna kafe, isomoagna karata, ino edy moa raha tsy agnampy anjareny mahantra. Ke zany ane madamo natonga zaho nagnampireny namana regny e, nampiako zare satria hitako zare fa sahiragna, ary tiako zany madamo toetsaigny mba hagnampologno sahiragna amariny zare hoagny. De amin'izay zany madamo mampita le hafatra tanteraka izy aveke mbo ilan'ny malagasy amin'ny fantragna to. Ody Tsy namanao zany madamo, ampandrosoa izy e. Mbô ino ko raha dianjare andro fa mandeha amin'ny folo aligny to, raha misy problème sa raha misy ino? Andrazo andeha mpandroso zare. Andraso potsika ranomagnitry hely ndraiky mbo tsy de herignasan'ny fofoninaha, fa izy niany koa fa apotsika aketo ranomagnitry motany niany tsoho maty aminaha, ary izy koa fa manokatra varavarana to de fa rofika edy izy niany. Azovy eky zany tinasa liana, mbo problème manino ake andro amin'ny folo aligny jiaby to. Ela he Ody mandroso. Salama. Salama. Ma ino mo raha dianao to? Tsy efa hainao de koto zapaka mitady monsieur le directeur. Tsy hainao mo zigny efa manambady anao mandeha mitsikoriky izy agnatin'ny lavatragnonay to zay amin'ny andro amin'ny folo aligny. Izy koa ndenagna taminaka anazy koa nefa tsy tiany ke tonga za zeto io agnome firavoravoagna izy. Hitanao message na zeto avy ao ana série zapaka havy. Sino tsy raha magnanjara andrasoke basa andeha hignantso azy. Aza azory fa maolo zany akao, tsy ety mpidiry mbala ao miagnanaka. So de nama regny zany fogna mitonga lala aminazy andrazavako. Zay tsonjoko na ho avy mitadena. Coucou bébé. Hagnino toko na hagnino? Série niany koa fagnarahagna antsika igny vadinaka raha fa tsy tianao havy baka za. Sekina Frederic magnafatra vayavinay io ato, mbola vitanao koa mitrojanao re zaho to andro andre misambra. Za madamo sy nagnafatra io, olo mitonatognagna io. Vaiavy to, ino ma raha diana an-tragnonay andro olo mijiaby to? Tsy tiako madamo na zay agnaty tragnonakahy Andro manindy série za to hoandry fa nako tsy hoandry nandriky na magnindry azy agny. Ziky tanimboagna to niany, ka ty loso vaiavy to nitsofitra agnatin'ny tragnonay akato. Iembesagny fôko tragno to atsy efa mikorotoko ato. Sady igny ialao agny, tsy elelena miaraka amin'ny Joblix. Atsika koa miteraka tonga de fa karanjany ka atsika miboaka avia. Hitanao nareo tsy miteraka izy ako ny miteraka Vaiavy tsisy jery mitonatona. Raha so tsara zany afapiakedinareo liana raha to. Zany tsy haiko zany série fitiavagna moa tonga za mandeha to. Fitiavagna anazy ana fa volanky ana tsy tiako. Losona boaka agnatin'ny tragnonaka ato ato. Za niaritry ninty tagny ke alefa za mandre to série atsika niany dara raiky fa alogno korano lasa teky dara ho araiky satria tsy solo mpisafotro. Tegna azafady sirie, alotsika hody. Za fa tsy agnano iki. Regny ane madamo mbarako ana tsara olo sabotazy atsika fô zegny tia ampisarika atsika. Zany raha tsy tokony agnatin'ny saignina raha zany. Zozy Frederic zah tsy nanabatabanare tan-tragno tagny, ary dikan'izany zaha misambra misy zah kato aza angilingilengny koa. Programme anahy zay marandraigny boe zaha andijotso ambany vohotro. Madamo, zany tsy marigny zany. Tsy anao ampiakadindray aiza mo nisy olo kele za nagnafatra azy amin'ny folo aligny. Tsy possible zany. Anao madamo mbo mandinefa anazy mandra magnanjany.
Hitanà Frederike, matoa izy nandeha nagnokogno tamin'ny tragnotsika tagny izy fa vindesinao tagny fa za tapitabezinao agnatin'ny chambre akato hoe tegna marigny zany. Madamo, ndesiko tagny ve izy tsy hitanao? Ha? Tokony ho hitanao baka izy koa ndesiko tan-tragno zany. Tsy tanàna zany. Zany Frederike misy message amin'ny téléphone anazy zany ndeso atao izy vakiky. Aha, papanko fô zay zany madamo. Za zany kilifahanao mbola alifahagna brahatanazy atao tsy pôde aminaka igny. Madamo, mbo miangavo zala za fa za magnano raha magnano efa mamagnitra kone. Eza vedina ologno fadiny directeur amin'ny chambre ataona mandry. Magnala baraka zany zany. Ndeso atao fô zahavako téléphone ana mazava zany ndeso atao. Ary ndray bas. Ko marary fô za mikapokapoka akeo. Afanao tsy meky anara ato mbala laina fô. Amtao zavako azy. Ma Frederic, zahady message indre ary numéro tondre mifara amin'ny 21. Andraso vakiky. Chérie, je t'aime. Arriva za mbola mandremina. Mbola ho andriako izy arriva Frederic. Madame tegna tsy haiko tsy haiko fandany zany. Na numéro iny tsy agnaty répertoire kaka za tsy numéro 21 farany io. Ary zaho matoky fa mbola vaiavy le nandeha tagny tamin'ny aligny koa izy tô pôde amin'ariva zany. Oh madame, numéro naka tsy ny vaiavy igny fa alotsika hody an-tragno igny. Ary misy message koa baka amin'ny téléphone anazy zany. Nisy ataoko vakiky message amin'izany ka zavako. Ndre zahako n'olo madio igny vakio agny tsy raha iasako loha. Andraso vakiky. Moi, chérie, allô en 5 heures zaho avy aminaka agny mandeha magnano massage. Sady tondrasako eskimo aroa. Aveo ameza vola 1 million igny vidianako telefone. Ino? Ana mamoromporogno Vaki message, vaki izy io. Raha mbozo vola ndefa message aminahy tô. Raha azoko tsara zany ngiale ndesina tantragnontsika zany andefa message tô. Ary aveo zany anako mbala magnefa azy. Telefone 1 million. Nare mandrenika eny ka timbarako anazy sara vidianako telefone 1 million zany. Fa fatifatiny lalàna ka zany andividiana telefone 1 million zany. Za tegna tsy magneky zany. Zay fa za ndeha hody ambla hoena ndraiky sambranaky. Magnano mamaraha nefa na mamono raha tana. Frederic, mipodiana za tsy magnano zany fa i olo mampiady antsika fogna mipodiana edy. Tsy haiko zany, ame hoagny 1 million zany. Fa namonomiko zay tsy mahazo vola aminahy. Vinavina tsy mety vita naly anay ary tsy mba hainao dako eritinao agny efa mampiasa holo atsika kato mbola atsika fa mampiasa haintsika ziska atsika zay mempakapaka mizanty fo fiainana asa iloatra kotrokotrom-pagnahana tsy efa io aliana iloatra mankôry loatra mafandinignana io ao manankory mofandinihigna anahy za tao tsy mandiniky zany fa tsy tiako atao amin'ny fiainana anahy zany anako mbo te hinjary mamonagnino monako miezaka koa tsy raha za zay raiky fa tavandrena za tao tsisy kotrokotrom-pagnahy magnano zany fa tsy tiako zany Léopold tegna tsy tiako ody ato ma mbo zovy eky zany ampandroso ya mandroso salama nare salama katio kati lahy ela tsy hitako ekena tonga tegna tsy mendrika anaka ty mantotry amin'ny sezinay hoe sintrany anao akory ty moa zagny niany ndaly ianina zavo raha antany igny izay bantibanty regny anterany mba madidita fa pasifo tsara be fô to niany kone latsika keo izy ko mantotry amin'ny raha magnany manterake fonga higony manterake fonga fa i tsy magnino aby wangaha nato karana ya tira nanankory ngaha ngaha Frederic nga izy kofa niasa nahazo place tsara directeur nampidi bola nga alfahagna fô raha tany tsara hoana le vaiavy tagny le tambara mbola igny fogna viavinazy aminjay io zany keza zay tegna miasa aloha amjy de lasa mihigny oui
zany ekingaha enga raha zany am'skepaka nga fa tsisy lalahy manjary atokisagna confiance zay égale 0 tegna fa tsisy fatokisagna amin'ny lalahy am'ske io afa magnano raha tsirary ny fo raha atanjare tegna mafiragny zangy hanandrena ya holo boatraboatra hely ohatry tana tenga na ya hely nagnani kenagnino monga zigny ko yalana mizahny afa ampijalena magnani fo nga raha tany fiainagna zany boka nga ohatra na manandraha bentegna agnatin'ny tokantragno ka izy ko tsy sambatra amin'ny fitiavagna nga tegna tsisy fahasambaragna magnanjany edy tsisy fahasambaragna fa izy ko nata tsy manandraha zany antegna izy ko misy fitiavagna le holo tiavintegna tegna marigny sambatra fo antegna na tsy mihinan-kanigny agnatin'ny andro raiky fa ohatra tana zike nga karaha ritako tsy milamigna fiainagna anao satria miaigna ambony jaly zangy tsy tia io tegna lena magnano sipahafa bon tsotra ihany madame Katie za mahita hevitry magnanjao tany vongoso volany yahy jiaby atavo mirefarefa amin'ny tany izy aveo ana mividy 4x4 za soferanazy ana midevagna très bien mantsitsigny edy anao ino edy mo hevitry nazike zany hangala volan'ologno fogna vandiny zany Katy olo lefaka ziza raha nikoragna ninahy fotarigneso kefa zany monga hevitry na farany amin'ny raha ambarana zaha lala hafa zany bon zao basizay za mahita hevitry araiky farany koa afa araiky farany to kofa tsy mety aminangy za tegna fa tsy mahay agnambara solution anao eky midoha aminay atona agnatin'ny herignandro zavantsika raha tany magnano tsy verivery boka na magnano tsy verivery aminay ato asa ino dy fihetsem-ponazy ve oui fahitako anaboka lianina ampitambo dénominateur na raha hoanigny eto fa zarazara hinagny tsisy raha hoanigny akeo hinagna tsofo tegna tsisy voleka boka ambara lafo izy koa mizaha ndraiky ragnao zaha zany mentoko raha jiaboanitsika akato ya ko magnano zany ndraiky ko tegna tsisy magnino ragnao na izy tiakotiako aminazy mankory anako atagno araiky midoko toy satria tsy mampelaka baka zamizany lakasoky sauce fa miasa eto akory ana zany ga hevitry hitanay asa manankory edy izy amina fa izy koa fa tsy mety aminangy ategna fa tsy haika eky agnambara solution nao satria boka na zany ga mitarigny jalinao aminaha de nave ambarako raha hasambatra ana ia tsy magnino ndraiky zany karaha mbo metimety amina hevitry na zany ia keky zany losoezika madame ona igny zala andro amin'ny fa mandeha mivalo aly tsetinody aza hitako nody ambany volo gidragidra zala andraso edy antsofiky amin'ny telefona izy zany tegna misonina tsisy olo mandeha telefona raha zala andraso ndraiky edy antsofiky ndraiky mbola misony libre fô tsisy mandeha telefona raha losogno eza tandre miresina apelinazy io ambila oke fô izy mbo fainy raha tany asa raha manankory izy oa asa marary aminazy edy raha tsabony amin'ologno i lalahy be ohatry tany igny tsy mbo mandiniky lefaka maty aza resy mbola oke fonction libre ake antifaso message fô izy regna zany keno monge message alefako aminazy atavo zany nga zakato fa miaraka amin'olo mazotoana miaraka amin'ny vaiavy mahintigny be igny atavo zany so de mbo tafahoatra loatra ka message zany aza vengy manjary tafisaraka ary tsy zany mora ilainao amin'ny ziry misaraka hitanangy tsy le saraka loatra nga le tiako tongavina fa mbo hagnafeo azy fogna ary izy tsy ho fe izy koa zany edy raha tanao azy afa zany edy fa raha koragniko zany edy nga alfasoka ty mampalahelo zany nga hanao ia andraso basy izy elefako zay envoyer loso fa loso nga fa loso zay
mahele sona tegna mety ingara-tsabonay zavantsika fetsem-pona azy baka hoe marary aminazy ve marary amin'olo zay ahavoaza la raha atao hoe ho tiako raha tany dadabolonga igny amaregny amin'izay zaho 6 heures za fa mandeha aminazy akany izy amin'izany baka mbola tsy mandeha miasa min'izany za fa magnonkogno azy ka izy ko ataontsika ka le mahintigny be tsy manjary igny tefa antsofony fognaboahako azy satria fa tegna raiky malalaka marigny plasy zany satria izy herignandro atao fogna mbola andro raiky fo vitany tsy maintsy mandigny herignandro zany fo izy vozay mody tampitry amin'izay herignandro rosika aminay kako izy la izy mibalabala ambanivohitra agny ndraiky jalijaly anazy agny zahato fa miegny amin'ny fanjariagna za tia raha magnano to blamo oe mesaziny kady efa nahita lalahy iky mbo tsy nandiniky ikizy zaiky nagnandranagnanjany herignandro ameky azy sady amizay ko za mandiniky ko tsy mipody zay agnatin'izany tsy anjaranay tsara izy raiky fogna vaiavy eky fa za aloha singala le mahintigny be mamolava igny tsy tiako igny tsy maintsy mizaha hafa fogna ke saiky ny katy zay niaraka amin'olo hafa fa de agnanay zay nilamigny be sao ndraiky izy hanigny fogna zay ambilaba sy valiako mesazy anazy iny mosoratiko akato zay tany niazo fa saratra ny mila zay loso iny izy ko mbolo misy kotrokotrom-pagnahy izy tokony mbo tonga saigny izy mahita mesazy nakahy ny antondianay mivady io Frederiky tegna maventy mahakasiky mbola volanindra aminay taminareo igny tegna misaotra betsaka rahalahy ny fagnampiagna jiaby igny fa zigny moa nampianjagnahary ary ny fagnaraka zay fivadiany amin'ny velontegna tegna nandroso de faharoa magnaraka zany koa nahavita tragno zay ka tegna etazy ke amin'ny fo miravoravo zany hiditra izy io akao tsy adigna are namagna satria amin'ny beboly akagny miara mifaly am'izay mifaly miara ory am'izay mihory ke zay moa faliagna ke tegna mievite rehefa vadiany asa aiza moa katy igny vadina igny raha tsy madiso za karaha tsy akeo izy tao za kony mbola nifagna Frederiky le tegna namako mihitsy tsy ake ary zahay nindrigna vola igny teo izy zahay zeo ntegna ame fisaoragna ary amin'ny raha maharavoravo beo izy tsy ake za aloha ka tegna malahelo raha izy ty izy mivady noho ny fitandrignasagna koragnan'ologno fogna nampisaraka zahay izy nandeha igny ke izy nandeha zany mo Frederiky efa nahita olo ndeha tany vady sa raha mbola célibataire fo ary izy amin'ny fotoagna zake mo mbola nientsuito sa faloso ambany volo ansuika eto izy tina ary ologno miaraka aminazy igny eligny avatrory taboara igny petraka aketo wala fiaignana na rehefa nanjary be to olo nivatry olo taboara zany olo niarahagna na amin'ny olo directeur mala tegna nampalahelo zaho ndraiky re io karaha lasa zahay nanjary ary ndraiky koa nanjary nitsilopilopy ary zovy mo ologno mampiady anare io akao tegna misy mampiady tina liana mampiady zahay io mikorotagna zay mitokatragnonay ato hitanà baka tina za zany ameny vaiavy aveo madamiko koa zany ameny lalahy tsy vitan'izany message alefany isakaligny amin'ny folo aligny mikorotika baka zahay ato miady farignasa koragna zany Frederiky za mandiniky azy iliana io mitsy tianambady anao tegna marigny zany monsieur Tiana satria nisy fotoagna zaho nagnatso numéro liana natany hoe série oui ke saiky ny liana zay nivadiky tamikaty finamanagna anay zay
manzela raha mbô tsy nampoizika izy laha tegna tsy mandiniky hely abe ha zazevo tegna matsaro tamin'ny antsika nivory tagny igny antsika fivadiany ndraiky zareo fivadiany zay zany le tianakariagna vetivety tsy nagnaraka le hindram-bola igny tsaro anazy igny madamo wa tsaro ako na zareo aby halandreo aby tsika handeha taminjare ta andraso zahay Frederic handamigny raha zany azo matahatra ana tegna alamignay magnano tany tsisy fanjakagna torinay isy tsy maintsy mikorotagna fako anjareo ia tegna marigny zany fa tegna ampianareza laza fa tegna tsy foko madamoko igny tegna tiako zigny fa nonolo fô zany nampiady zahay lasa nisaraka zany zahay so izy hitanà madamo anao mandiana agny amin'ny Liana akagny za hijanogno namany Frederic akato ataovy hevitry avy any atô handeha agny za izy niany tsy maintsy tonga ko handeha atô aveo izy koragno moramora alevo ambava izy asa marigny fitiavan'io Frederic io so de ampanarigna re zany tianay Frederic tanao namonjy zahay nao tamin'ny sarotro ary tsy maintsy vonjenay koa amin'ny sarotro zany atao hoe tegna fitiavanamagna famonjiagna amin'ny sarotro io bon za handeha akery mandigny za handeha milianana fa izy niany tsy maintsy atako mahita za tsara ya ok ndanao eto atsika rola Frederic miandry azy ya ok bas lokon-dalahy akato tianay gravy alfasy fô hoantsika fogna mitsy baka alohan'ny Léopold to amin'izay za tsy tatrany amin'izah miboaka haligny ohatra olo maty olo mandry laolo masaiky mieritra bokon'le tsy manjary maty toy mampangarahary zah edy izy zany reo zay za fa izy fa izy za Léopold eo anare deke fô tsisy raha hely fandezanao mademoiselle amin'ny andro alina ty zahio andeha amin'ny tragno roa hagny tena be mpansavy aligny ty fandao anao teriko iya tiako zany tsy magnino fa ameko vola lasy tena ako afaka hagnatriky zah zany tena mahafinaritra zany fa aloha anao teriko are kena mivolagna hoe be amponisavy aketo ka zovy maholom-bo regny na ho mamosavy amin'ny quartier to misy vaiavy zay atao hoe Liana zay mpagnisavy izy mandeha amin'ny fasagna ake manao ody lalahy loatra izy tegna fa malaza ratsy zany dikan'izany tegna tany marigny raha zany tegna tsy sevitra zalahy namanay be zegny hitanay igny zany sody po mpagnisavy koa anao mademoiselle fa matahotra za io ana mo raha lefaka za za tazany za tsy amponisavy zany ary aveke za to fa tsy mademoiselle fa madame moa mademoiselle igny efa misy olo milomay sy afa mpagnisavy ary nagnino basa atsika tafivolagna atsika olo olo voakany roe atsika olo tafineny alo fedetsika apero za allo tsika mademoiselle andeha agnokokotran'olo sody tratrany lozeto ary zindreko ny regny tovolahy aby regny nandeha nagnindry azy ary tegna amponisavy marigny zalahy eza basa tany himboantsika niany mba hatakatra ologno regny ary izy igny ndriny tovolahy regny ary tsika andeha amin'ny rabosy anazy akany allo hena ndraiky moa tany misy tragnonjare tena haiko za fa avy nangala vidiny ortaboaraka tamin'ireo tany ary atsika basy handeha
raha maresaka amin'ny quartier ty zany raha salatrako malosika idena fa ho ratsy raha zany andro fa mandeha sasakala mbola misy morakoraka amin'ny quartier ty raha natakatra mpangalatra sa natakatra ampamosavy sa natakatra olona gnino raha salatrako igny le raha fanayahiko ratsy igny takatra eky va iavy igny takatra nandy allo zahay baka sao de voatontonogna amin'ny raha affaire ratsy to fa tsy maintsy anonogno namagna baka izy ary zany naboaka azy haly allo zahay balabala fa ho ratsy le raha manga za aveo voarogorogo miaraka aminazy amin'ny fafambaraka ty mbola fô izy raiky bata problème nazy igny da azo gadrakotrany fa ay tsy mety tovavy be magnan'igny kine magnano hody lalahy tsy mba mandiniky ny anjara na hoe mandigny ny anjara fa hody raiky itrogniny tsy mba dininy ma hody ratsy tany io fa misy fiafarany adalagna ninazy za tsy magneko namany amin'ny affaire ratsy nazy io nay vola fa mikoragna midira koa magnaraka angalanay vola koa zay aloha elako hely malao tanagna atao tsapanahiragna za manokagna misaotra anare roa hoe Tiana ndraiky Tina izy koa tsy anare zay nandamigny zay sy Frédéric tegna tsy nilamigny zahay ary reny tegna nama fa lianaiky namanamigny fa tsy nama nefa ny tsara natako azy indriky raha navaliny za ya tsy magnino ndraiky zany azakazaka nazy navita le raha natany fô ny amin'igny tegna tsisy fisaoragna zahay ny tegna tokony hisaotra reo satria reo nagnampy zahay ke magnandregny tegna namagna satria famonjy amin'ny sarotro are nagnampy zahay nagname vola zahay ndraiky nagnampy areo nampireo areo fa igny liana regny reky namanamagna fialonagna ninazy handravagna vadiagnanareo igny moa ny farany ratsy igny de tsy maintsy ratsy koa fiafarany ke mbola ampiako koragnansika tegny fogna fô aza magneky ampiadivin'ologno hitanà zany madame ko an-tsaina kagny ampiadivin'olo mpivarotra ake tegna misy hitanà mo tsy megnatra ambaninjare an-tegna tsy atanay raha ampiady zahay izy zany fô fiaraha mientagna no atanay avelon-tegna ke tiako magnanjany koa rehefa vadiany magnaraka zay mo afanambarako ramosina tato resaka fidiragna tragnonay aveke koa isoratra zahay to fivadiany to iagny ampiarahagna zay sady miditra tragno ny agnano fisorohatagna amin'ny commune tegna resadraha ke miangavy areo hamonjy raha eo amin'ny sabotsy hoavy ro iagny ny am'izany aloha tegna isoragna besaka anareo satria o tegna arezany tegna namagna fa igny liana igny zany kinamanamagna kaiky zany izy fototry ratsy jiaby zahay fô zany niady ary madame koa zany tam'zigny tsy mbola nagnadiady fa afo tonga de fa nentim-pogno nandeha misaotra anareo Tina ndraiky Etienne nampilamigny zahay koa tsy nareo zany zay tegna tsy nilamigny ary tsy hitako ny marigny ody agnino toko manangia any tonga ody mahery to koa asa tazany izy Frédéric tarignesy aloha antondia anazy eko atsika mahay manohy koragna anazy io ke ino antondia anareo tegna ialagna tsigny zalahy tegna azafady aminare olo nagnano raha ratsy anareo igny efa nigadragna fa za zala tsy namany raha vadiny fa za to mo tegna tsy namany loha raiky aminazy nagnano raha ratsy mba raiky zala za za mitady asa koa mba misy aminare na gardien atako na jardinier atako fô ary tegna tsy voninkereko zalahy efa roa andro za zay tsy ninan-kanigny tegna efa tsy ho raha tao io foaty feky doko za to tegna marigny izy zalahy tegna vany fisahagna hodiny dadaha bolongany igny tsy ety nahomby raha natao miala tamy raha io nibolisatra koa raha io nata nibolisatra ategna mahay malazy fô sazo ny tany malandiny dadaha bolongany igny karakory zany chéri ameso hasaka agny fogna izy
asa misy aminay ao troe anamy amin'day tobily. Oh oui, ha, panerany za taloha raha Fred mety vitako tsara be zany, heleky nagniriako anday tobily zay 4x4 koa. Vitako zany tegna vitako. Ok, voaraizany anao. Tolak leo anave magnatry zaha mandeha ampiasagna. Afatratra fogna Léon Paul le. Amin'ny magnaraka ngia mbo fitifidio va ivelagny vaty. Anapaka zay ndesiny misanga. Izy mamosavy anamangigna ka fogna. Aza magnekiresimbady ngia. Lalazany lampianakaviagna zany. Ary magnaraka zany koa aza mialogny namagna manandraha. Mbo mitsikofoangy aha. Mbo agnanoto zahay to koa. Hitanà zegny iretiana regny. Zare tsara nanagna lolo-po aminay tsy nialogny zahay. Fa zare zany nagnatogny zahay o. Nagnataka vonjy taminay. Namenay zare. Zare zay oaiza. Tafaboaka zare hoagny. Navita tragno. Are tofa ndraiky nanjary niavognaavogna aminay o. Niady aminay ndraiky ery. Iya, misaotra mihanahanatra igny Frederiky, tegna marigny raha jiaby nikoragninà regny. Ary matokisana fô resaka izy regny tanteraka ambolony ka hatramin'ny farany. Ary za zay Frederiky, za tegna tsy zavaevy magnan'igny eky. Ary zegny ane efa tsy namako efa mpigadragna agnisy. Za olo tsy migadra toy. Ke mba izahany hafa feky za Frederiky mbô hagnomanako ny hoavinaka. Notandrignesitsika teo fialonana